this kernel function is used for turning the normal SVM into a nonlinear SVM. But in fact, before going to that, usually I would define x, right, as a vector, and that in Rn, and x is like consisting of x1 up until xn, right? But then we may choose to augment them. In this case, we augment it by doing the square on each of the elements, and therefore this new x is in R2n. This is our augmented features. Or alternatively, we may choose to map our input feature into an enlarged space. Like in this case, there may be, an edge function that could map our input into different domain, and that input features in a new domain is denoted as f. Okay, so whether or not it's in x or f, we can further map it into a nonlinear dimension by using a kernel function. So the way that we use it is as follows. For example, if we have fj and fk, we may map it using a kernel function by plugging in. Sorry, I make an incorrect notation like that. And in this case, if it's just like this is like a generic linear mapping, right, in SVM, because it's generic dot product between two features. But the thing is, with this kernel function mapping, we can actually turn this formulation into many different versions. But there are certain conditions that have to be met in order to make sure that this kernel function will somehow do the mapping without doing anything extra. And because this kernel function is pretty much to replace this dot product between two features, whatever new replacement of this function previously used to be xi transpose xj, whatever this is, it has to satisfy certain conditions, and usually there are conditions that are similar to when you're doing the dot products between input features. Okay, so here we are, right? And the condition for a kernel function that is important to make sure that we will get somewhat similar result but different data mapping is that this kernel function has to be a symmetric and positive semi-definite. What does it mean is that, okay, we know that this kernel function will map from input feature of maybe n dimension, but in this case it's a d dimension, and this kernel function would turn from an input feature of d dimension and another one of d dimension, so that's why we denote it as d times d, into a scalar value, right? But the thing is, if we think of that ij being any samples in our training, right? So we may turn this kernel function value into a matrix. That is, if we use ij, the index of samples, okay, maybe input feature samples, and xi and xj are both the input features in Rn, right? So they are like a vector of n dimension, right? And this kernel would return a scalar value, and we keep it in a coefficient of a matrix. But if we put all these coefficients together into a matrix, we will get, let's say we define this a matrix Kepler that whose its coefficient came from the kernel mapping between xi and xj in the same data set, then we get that actually this kappa matrix will have to be a positive semi-definite, or in other words, if we have any vector in Rn, if you multiply this vector dot product it with the kappa matrix and
multiplied again with the vector c, we will always get a value that is greater than or equal to 0. So that's definition of positive semi-definite. So that's here, and that's the meaning, right? So that's the condition of a kernel function. And in fact, there are many functions that satisfy this condition, like the linear mapping kernel, which is also known as the Pearson standard correlation. The polynomial kernel function, which is defined in this way, the radial basis function, the hyperbolic tangent function, but actually there are more to that, and I encourage you to look at these options. Just look at the options from a scalar, and because those options are usually the one that people normally use, and because it's already like a built-in function, you can try many different kernel functions. And in fact, actually we normally treat this kernel function as a hyperparameter, because they are the parameters that like you cannot really learn which function is the best. The most systematic way to deal with finding the most suitable function is by choosing it using validation phase, right? So you have a training to tune the parameters like alpha and beta, and that would turn into B and W for the hyperplane. And thing is, as we seen this example before, I will not talk about it so deeply, but now we know like what's the condition of these function and why it can be used, and why it may be useful, because it gives you a nice interpretation of whether or not it's like once you apply this function to map your data, you may be able to foresee in future whether or not SVM could work, like it could cut, whether or not data points are separated by these functions, etc. But the thing is, there are hyperparameters associated with these functions. For example, in radial basis function, the hyperparameters will be gamma, like that was like there at the exponential term, and this gamma is also best chosen by you doing the validation again. So your validation steps will be something that's quite important in SVM, because there are many parameters that you will choose during the steps. Like there are C parameters that required to be chosen during the validation step, because it is the parameter that emphasize whether or not the slack variables, that C should be taken lightly, and also which kernel functions that need to be used. And also once you got the right setting for these, then you may perform the fine-tuning to find what could be the best value for the hyperparameter inside these kernel functions. And here example of what the RBF look like at different hyperparameters. So you can see that actually in this case, as the gamma parameter in RBF functions becomes having the larger value, it will then it will cause the boundary decision to be somewhat strict, like it will really capture just the boundaries of it. But if those values are smaller, then it kind of loosely define the boundary, the decision boundary, and that's it. Okay, so that is the end of the lecture for support vector machine, and now I will start talking about this in Thai. Okay, so ในเลคเชอร์นี้นะคะก็จะพูดถึงตัว kernel function เนาะซึ่งจริงๆแล้วตัว kernel function เนี่ยมันพูดไงดีจริงๆแล้วเนี่ยตัวมันเนี่ยเอามาทำให้การทำ SVM มันเป็น non-linear SVM เนาะซึ่งจริงๆแล้วมันมีฟังก์ชันหลายฟังก์ชันนะที่ทำหน้าที่นี้ได้นะโดยทั่วไปแล้วนะเราจะบอกว่าไอ้ kernel function นะมันจะเอามาใช้ได้ก็ต่อเมื่อ
มัน symmetric และ positive semi definite สำหรับ support vector machine เนาะเพราะจริงๆหน้าที่ของมันอ่ะมันเอามาแทนไอการทำ dot product ตรงเนี้ยนะดังนั้นฟังก์ชันใดๆที่มาแทนที่ไอตัวต้นฉบับเนี่ยนะมันก็ต้องเป็นฟังก์ชันที่มีคุณสมบัติใกล้เคียงกันนะซึ่งเราจะบอกว่าอาจารย์คะจริงๆแล้วมันเป็นการ map d times d space นะแล้วมันมาสู่scalar มันกลายเป็น matrix ได้ยังไงทำไมเราไปเรียกมันว่าเป็น positive semi definite นะนั่นเป็นเพราะว่าถ้าเราเอาsample input feature ij ใดๆนะใส่เข้ามาใน kernel function นี้นะแล้วเราก็เก็บค่าผลลัพธ์ที่ได้ที่เป็น scalar ของมันเนี่ยไปเป็น coefficient ของ matrix นะเราจะพบว่าจริงๆไอ้ matrix เราเนี่ยที่เรา construct ได้ตัวนี้เนี่ยนะถ้าเราเก็บเป็นค่าตึ๊ดลงไปเนี่ยนะไอ้ matrix kappa matrix เนี่ยมันจะเป็น positive semi definite matrix นะซึ่งนี่คือคุณสมบัติพื้นฐานนะมันเหมือนกับเวลาเราเอา ij ที่มาจาก sample เอามาจาก training set เดียวกันอะมันจะเรียกได้ว่ามันเหมือนการหา correlation นะซึ่งนะใน linear case มันคือการทำ dot product เนาะแต่ถ้าในเคสอื่นๆอย่างเงี้ยมันก็จะเริ่มเกิดการทำ non linear mapping เนาะซึ่งจริงๆเราตรวจสอบได้นะว่าไอ้ kernel พวกนี้มัน work ไม่ work โดยการลองเอา data ไปใส่ใน kernel เหล่านี้ก่อนนะเราก็จะเห็นเลยนะว่าถ้า kernel มันสามารถ separate data ได้แล้วก็เอา hyperplane ตัดได้ส่วนใหญ่แล้วแปลว่า kernel พวกนั้นมันจะ work นะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่โอเคคือมันต้อง work อย่างแรกก็คือ work ว่ามัน symmetric และ positive semi definite อันนี้1นะ2นะที่เราจะตรวจสอบได้ก็คือลองเอาไป plot ดิว่ามันตัด data ได้หรือเปล่านะซึ่ง choice หลักๆมันก็จะเป็น choice ประมาณนี้แหละแต่ว่าอาจารย์ก็อยากจะแนะนำให้ไปดูในตัว sklearn นะเพื่อที่จะได้ไปดูว่าจริงๆแล้วว่าเรามี choice สิ่งอื่นไหมแล้วก็หรือก็เราจะเอามันไปใช้อย่างไรนะนะแค่นั้นเองนะคะจริงๆท็อปิกตรงนี้มันประมาณนี้แหละแล้วก็ที่เมื่อกี้จำพูดนานหน่อยก็คือที่มาที่ไปนะว่าทำไมเราต้องสนใจจริงๆแล้วนอกจาก kernel function มันก็มีวิธีอื่นนะที่จะ turn ไอ้ SVM normal version ที่เป็น hyperplane เนี่ยอาจารย์ลืมพอ hyperparameter hyperplane มาพูดมาแล้วสับสนนะเอาไว้ว่าเอางี้นะหน้าที่ของ kernel function มันคือทำการ map data ไปสู่ non-linear space อันหนึ่งนะซึ่งจริงๆมันจะใช้ kernel function ทำก็ได้นะซึ่งอันนี้อาจารย์เขียนผิดนะมันควรจะเป็นถ้าอันนี้เป็น f อันนี้ก็ควรจะเป็น f นะนะซึ่งหนูจะใช้ kernel ก็ได้หรือหนูจะใช้การ map ด้วยวิธีอื่นอาจจะเป็นการ augment input feature หรือเอา augment input feature ไป enlarge อีกทีก็ยังได้หรือว่าจะ enlarge จาก original feature ก็ได้คือการ enlarge input feature ใดๆด้วย non-linear operation เนี่ยมันมักจะเป็นการขยายความสัมพันธ์ระหว่าง data point ต่างๆนะซึ่งพอเรา map มัน non-linearly ในบางเคสมันดีขึ้นแต่พวกเนี้ยเรามักจะเรียกได้ว่าการพิจารณามันจะยากนิดนึงนะจะว่าจะใช้ฟังก์ชันไหนแต่ในขณะที่ kernel function ใน SVM มันเหมือนกับเป็น kernel function ที่เหมือนกับคนเขารู้แล้วมันมีฟังก์ชันกรุ๊ปประมาณเนี้ยก็คือกรุ๊ปไอ้กวนเนี้ยนะที่เหลือของเราก็คือลองเอามันไปพลอตซิว่าสุดท้ายแล้วนะก็คือไอ้กวนเนี้ยสุดท้ายแล้วมันแยก data ได้ไหมนะดังนั้นใจความของเลคเชอร์นี้มันเท่านี้เองนะคะโอเคจ้ะแล้วก็นอกจากนี้แล้วอย่าลืมว่าจริงๆแล้วฟังก์ชัน kernel function ใดๆตรงเนี้ยนะว่าเราจะใช้อันไหนเนี่ยเรามองมันเป็นคือเราจะเลือกใช้ฟังก์ชันไหนไอ้ฟังก์ชันเหล่านี้ก็เป็น hyper parameter ตัวหนึ่งนะซึ่งมันเป็นคือ hyper parameter จริงๆใน SVM มันเยอะนะก็คือมันมีตัวแรกใช่ไหมถ้าเราจำได้นะมันจะมีตัว c parameter นะที่กำหนดว่าเราจะอนุญาตให้มันข้ามเขตแดนได้มากน้อยแค่ไหนนะ parameter ที่2คือ kernel function จริงๆ parameter ที่3คือ parameter ภายใน kernel function อีกทีหนึ่งดังนั้นนะพอหนูทำ validation นะหนูจะต้องทำประมาณ 2-3 สเต็ปก็คือสเต็ปแรกก็คือหาก่อนว่า c และkernel function ที่ดีสุดควรจะเป็นอันไหนหลังจากนั้นหนูค่อยมา fine tune ไอ้ hyper parameter นั่นน่าจะเป็นสเต็ปที่ดีกว่านะแต่อันนี้แล้วแต่นะคะเพราะว่าพูดว่าไงเดียวถ้าสมมุติว่าคุณมี3 option สำหรับ C นะ
แล้วก็3 option สำหรับไอตัวฟังก์ชันนะและตัว hyper parameter ของแต่ละฟังก์ชันมันอาจจะไม่เท่ากันด้วยนะสมมุติว่าในเคสง่ายมันมีอันเดียวแล้วกันแต่ว่าเราต้อง vary 3 ค่าเพราะฉะนั้นทั้งหมดหนูจะมีทั้งหมดเท่าไหร่3 คูณ 3 คูณ 3ทั้งหมด339ก็27เคสแล้วนะนี่รันแบบง่ายๆคืออาจารย์แค่ที่พยายามจะพูดนี่ก็คือจริงๆแล้วเราน่าจะลอง simplify มันเอาตรงนี้9เคสก่อนพอ9เคสเราค่อยไปรันเขาเรียกว่าเลือกจาก9เนี่ยเลือกให้มันได้เหลือแค่1นะแล้วเอา1เคสนั้นนะมาเลือก hyper parameter เป็นการ fine tuning นะอย่างนี้น่าจะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะก็ประมาณนี้อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการจูน hyper parameter นะ fine tuning ก็จะเห็นว่าในกรณีของ RBF นะถ้าแกมมามันมีค่ามากขึ้นนะ boundary decision boundary มันจะค่อนข้าง tight กับตัว data sample นะแต่ถ้าค่ามันน้อยมันมักจะแบบ relax ออกมานะอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตหนึ่งดังนั้นเลคเชอร์นี้จบแล้วค่ะ